Kita naik ATV dulu. Kenapa? Hari ini aku mau naik ATV bersama ayah, ibu, dan kakak. Kita siap-siap dulu. Iya, ayo di belakang. Ada malernya ya. Apa? Hei. Sana. Sebelum berangkat kita foto-foto dulu teman-teman. Oke, jalurnya kemana saja? Oh, di sini saja. Oh, oke. Lihat sini, Pi. Yang coklat. Yang coklat. Ya, oke. Lagi maju. Coklat. Oke, ya. Ser. Hei. Pelan-pelan. Ya, tak jadi kalau begini naik. Gas saja. Gas saja, gas. Pegang dulu ya, Pip ya. Oke. Udah kotor jika rute ini. GoPro tapi kasih ke depan. Ya. Oke, Papi. Awas. Nah. Sini. Nah, oke. Sana coklat. Dari sini gitu. Yang mana ki? Dari sini ki sebe. Di sini becek ya. Ada di video tak? Oke, kasih depan kakak. Maju ke pesan kita ambil kiri. Gas saja, Pi. Jangan takut, gas saja. Ya, oke. Jangan mundur, maju saja. Jangan beda ibu. Ya. Gas saja. Ya. Gas saja. Ya. Terus ya. Berhenti gas. Ai tidak. Awas. Pindah lagi, Bran.
Oke. Ya, maju. Tekan terus aja gasnya. Sudah, finish. Oke. Lagi? Mana benar? Apa? Hah? Mau putaran ah? Oke, lanjut. Ya, lanjut nih. Lanjut. Kiri. Ya, lanjut ya, lanjut. Gas. Ya, mantap. Gas. Ya. Lanjut. Oke.
kotor. Berani kotor itu bahaya. Ayo kita lanjut berkuda. Ada di kuda. Tuh, kuda. Ayo matikan ya.